Nyob lub teb chaws yav pem qaum teb Nyab Laj no nws lub hnub nws tuaj tom sab laug tuaj rau tom sab xis. Thaum chiv thawj kuv kuj xav tias lub hnub tej zaum yuav tsum tuaj tom sab xis tuaj rau tom sab laug, tab sis teb chaws Nyab Laj no lub hnub tuaj ntawm sab laug tuaj rau sab xis. Hnub tuaj tim no tuaj, pom saum no na, tuaj saum no tuaj mus rau sab xis lawm. Lub roob no yog lub roob nyob rau sab laug, lub hnub tuaj ntawm sab laug tuaj rau sab xis. Kuv tuaj txog kuv xav tias lub hnub yuav tsum tuaj tom sab xis tuaj rau sab laug, vim tias kuv tsis pom thaum sawv ntxov vim muaj huab heev li. Kuv xav li ntawd tab sis tag kis no tsis muaj huab, huab tshem lawm, kuv mam li pom tias cov toj roob hauv pes no zoo li no thiab lawv lub hnub tuaj sab twg rau sab twg tiag, nws zoo li cas tiag. Toj roob hauv pes siab kawg, kwj ha cob ua qhov cos tob heev li. Lub nroog nyob saum roob no yog tsis muaj cov neeg txawv teb chaws ntshe lawv yuav tsis muaj dab tsi noj. Lawv muaj nyiaj muaj ub muaj no, yog kuv raws li kuv xav thiab kuv ntsia tej ub tej no los yuav tsum yog los ntawm cov neeg txawv teb chaws xwb, vim cov neeg txawv teb chaws coob heev li. Lawv tsis muaj liaj teb tsis muaj dab tsi li, lawv tej liaj tej teb ces yog me ntsis liaj nyob pog hauv lub kwj ha pos pos huab no pos hauv xwb. Tej no me ntsis xwb, pem tej toj roob me ntsis, tiam sis mas yeej tsis muaj dab tsi tseem ceeb li na. Lawv tseem tab tom ua tsev li no ntxiv rau thiab, tab sis mas ntxhab kawg lawm, ntxhab tiag tiag na. Pom tej tsheb hauv no yog cov tsheb thauj neeg mus rau ub rau no thiab luag tuaj tuaj so no xwb. Hauv no lub plawv nroog, plawv nroog ces yog qhov no nej pom ntawm no. Qhov nej pom ntawm no yog plawv nroog. Qhov no yog qhov neeg coob tshaj plaws nyob rau qhov no. Cov neeg txawv teb chaws tuaj ua si coob tshaj plaws nyob rau qhov no. Tom nej pom lub tes les ci ci tom no mus rau pem toj zog cov uas ntoo uas siab zog ntawm lub ob lub tsev sab tod yog plawv nroog qhov chaw sawv daws tuaj si. Rau plaws ntawd rau tod, cov kis tsev ntawd rau sab tod ces tod lub pas dej, lub pas dej Xa Pas nyob tod. Rau ntawd tom ub kuj tsis tshua muaj dab tsi ntau lawm. Lub Xa Pas no muaj me vim muaj neeg tuaj coob xwb. Qhov yog tias tsis muaj neeg tuaj coob ces lub zos Xa Pas no tsis muaj npe dab tsi.